tu rasta khundi de. Manu khan tu tractor para manu dukh napai kena khundi hoile bi moikhan tu bishi nijor laga communication nimite nijor hath para kuribo olai. Etu karne ena la rasta moikhan hath para khundi ase. Moikhan nijor laga hath para development anibo para bosti manu sob eneka moikhan dukh pai kena khundi ase de. Aru etu bi pura hath para khunda lagai ase. Etu khan ase. Khundi ase rasta tu. Moikhan laga bosti laga rasta. Etu hath para banai lobo koina. Etu laga bosti tu. Aram se kuri. Etu khan ase. Bishi dukh pai na khundi ase. Hoi. Etu laga rasta bhal hobole. Yate uncle bi bishi dukh pai ase. Notun kheti ase. Dukh pai ase toh, bishi khundi ase. Bishi mehnat ase. Etu khan sob toh moikhan la colony ase. Aise. Oyo. Bishi bhal hobole kam kore. Aru bi khotom howa nai manu. Aru bi sob hobo le. Etu khan bi ase. Lamso pong. Yate bi ekta colony bishi dukh pai na khundi ase. Bhale bosong ketia development ahibo. Etu time te moikhan Are you ready? Purana kheti bi 2 mile nishina khuli dise, aro etu bi 2 mile nishina khuli dise, milai na 4 mile nishina toh 4 mile nishina toh khuli dise. Hoile aro bishi baki ase bosti thak pahunchibole.